¿Qué animal te mataría más rápido si lo provocas? No, no es el león, tampoco el tiburón, ni siquiera el oso. Estaba paralizado, con mucho miedo y no me podía mover. Empecemos suave, un perro grande podría matarte, pero tardaría varios minutos. Un león es letal, ¿sí? Pero primero intimida. Un tiburón, solo si estás en el lugar equivocado, y aún así no siempre ataca. Ahora presta atención, el animal más peligroso no vive en la selva, vive cerca del agua, el hipopótamo. No, ya valió madre. Parece lento, parece tranquilo, pero puede correr más rápido que tú. Tiene colmillos de más de 50 centímetros y una mordida capaz de partir tu cuerpo. Si lo provocas, no te persigue, te atropella. Tiempo estimado para matarte menos de 10 segundos.